سامعين بها. لي بول كاين اللي راحوا دوكا، كاين هذا واحد الساعة ونص ولا 6 سوايع رافيقا وطيارة راحوا فيها مصاغر شوية. لطيفة ميرا ان شاء الله تفرج ان شاء الله. تفرج ماشي دوكا ومن بعد غدوة. عبدو يا خو والله راهم يتقعدوا بينا، عبدو يا خو راهم يجيبوا بينا الوقت يا خو والله بزاف غاشي يعبك الغاشي ويزيد، وما قد ما يتقلوا قد ما الغاشي ويزيد. راك تشوف عمرو طاردوا شويه، كنا واحد 1000 دوكا رانا واحد 1300 ولا 400 خو. هم غير يلحقوا كيران تما دوكا تولي عليهم لا بريسيون الداخل. راك تعرف يا غاشي يا خو عينا راك تشوف 12 ونص عباك الوقت ولينا ما نحسولوش من كثرة العيال. الله رمانا نحسولو ان شاء الله. ايش على ما طالع اختي ايش واش يا سيدي طلع وانا دينا كوب ضفريك امين. ميرسي خو ربي معانا ان شاء الله. باهي انا في مصر خويا باهي راك تشوف باهي. أبين إن شاء الله يا أخو إن شاء الله نولو بخير. نولوش اليوم نولو غدوة. كيف هما دوك المشكل ماهوش في الروتور وما عندناش الروتور. أنيتا في مصر أنيتا سيربي أنا صبري سيربي. سيربي علاش بهدلوك يا أخو؟ على تشوف فينا بني عداس ولا راك تشوف الشعب مسكين وقاعد الشعب هما يدير والو يا العيا من داك بركاش. ويا بيان سور نجيو ان شاء الله. ماشي من داك العيا كاين عباد هكذا يتقلقوا شويه هذا ما كاين. أنا ربي يفرج إن شاء الله. واه سلام صفا لاباس صغير هذا صبري صغير. رب الرحمن رانا في القاهرة مسالي ما بعتوناش طيارات. انا استنى شو بك هادو مقاتولين قلبك عندهم حشيت لهم هذا كيراني هادو اللي طايحين في حشيت لهم تسكن لهم شايكار. Bonsoir à tous, bienvenue sur ODP News. Nous rejoignons en direct des images qui nous viennent de l'Égypte et plus précisément de l'aéroport du Caire où les supporters algériens sont bloqués dans cet aéroport. Et donc comme vous les entendez, ils se plaignent de cette situation. N'hésitez pas à partager autour de vous, à commenter. خلونا ندخلوا يخلص العمل تاعكم. ما تيجي طيران بس تمشوا ان شاء الله طيران. اتوقع الله بالسلامه وتوصلوا بالسلامه ان شاء الله. ان شاء الله. في غاشي داخل في غاشي. في الجزائريين في الوطن. في الجزائريين. داخل في الجزائريين. ما في مكان خاطر. لا بابا فيه شويه فيه ناس جزائريين. اولين فيه شويه. ما كنا مليانه كلها غزال. داخل فيه. الصالة كلها مالها غزال، كل غزال فوق. وكل دي غزائر، الصالة ما في ما فوق
انت مو عندك علم كم طياره قادمه؟ ما في طيارات كمان تخش وتطلعوا تاني. كم طياره قادمه؟ الشولط بتاعنا تركناها. ما في طيارات خالص لسه. الشولط بتاعنا تركناها داخل كيفاش؟ الشولط بتاعنا تركناها. احنا قوموا ان شاء الله اخويا ان شاء الله. شو هو كل حاجه هو ما تقلق كل حاجه. مينات كان غاشي كبير يصافيو ما كاش مين والله ما كاش ما كاش لي صافيو ما كاش ما جابوش راك تشوف الغاشي وغير يزيد راه تيبا ما كاش كيفاش نديرو هنا يتنحاو كاع كي تعرفي انا نفدو العلم ماشي نطيحو العلم بيبي دا فلور شداو تزول ان شاء الله ابريل وي جبنا لك حلوشه ويا في الجزائر وحنا هنا في القاهره ان شاء الله تروحوا على خير يا زول يعطيكم الصحه عمر بارك الله فيك خويا يعطيك الصحه وتهاني خويا خاصيني ساكن حشان القايد وحنا ما عندنا حتى علاقه مع القايد عاقل احمد راوي بصحتنا اخو توفيق ان شاء الله زينة والله ما جت طيارة يا زينة ها والله ما سمعته ها شلغومي وش بعثوا له تصويرته ودكت هدايا الله يبعثوا له تصويرته. واحد اللي نهضر معاه قال لي واش مسجد الاخر مصر كل مسجد قال لي جي 3 ملي كان وريني الاخر يا شوف الاسف شوف الاسف مو واحد يشوف طيب عليه. هاي تخلطت قايتي كلها هنايا بارطاجي وخوتي باش يعرفوا كاع واش كاين واش ما كان هكذا هاي تخلطت لهنا في مصر هاملك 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 خوتي هاملك هاملك خوتي شوف راكم تشوفوا خالتي شوف هاملك خوتي هاملك ليهود يا شوف هاملك خوتي هاملك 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 خوتنا هاملك والدولة ديالنا ما داروا والو جاو لينا ما شافوا فينا ما على بالهم بينا ما على بالهم واش صار فينا هكذا يا بارطاجيو خوتي ماكسيموم باش تعرفوا واش صار هنا هاوليك السفير ما جاش الدولة ما كاش وحنا في تشوكش رانا هنا يا اخو انا السفلي ولا هنايا
واحد مسامة بين هايليك خاوتنا بارطاجي ماكسيموم بارطاجي خاوتنا ماكسيموم باش يعرفوا واش كاين وش ما كاين. حمزه حضرونا نصروه مليح واش كاين راهم يضربوا فيهم. هايليك خاوتنا راكم تشوفوا بعينيكم يا خويا مخلطة ما كان لا والو خو هاي الحرب في مصر يا من الاخر ديره مصر هاي الحرب خو. بارطاجيو خوتنا بارطاجيو راهم يضربوا فينا يا خوتنا. شيخ قيس لا قيسوني بالثروات راكم تشوفوا خوتنا بارطاجيو ماكسيموم. ما كاش بدايل راكم تشوفوا خوتنا ريح خليها خلينا بجا اصبر دوك يبان الحال يا تفركسوش خلي السيفي مالك السيفي راه من هيك يا في مصر خوتنا هادي راهم يضربوا فينا. حقيقين عنا والله كلكم حقيقين والله كلكم غزين صور يا ربنا يا ربنا اش يعيبه اش يعيب اش يعيب اخرجوا من ورا مول اخرجوا يكمل ماشي الجاري الولاد فيديو بارطاجي دوك بعد
Alors comme vous le voyez, ces images viennent en direct du Caire, de l'aéroport du Caire en Égypte, où les supporters algériens sont violentés, réprimés par la police égyptienne. Alors les supporters sont bloqués actuellement. بارطاجيو خوتنا. اكو تشوفوا يا اخو وش داروا فينا. Et donc les supporters, je vous traduis ce qu'on entend, les supporters qui sont vraiment mécontents parce qu'ils sont violentés par cette police, alors qu'ils demandent un retour au pays. Les supporters algériens qui ne comprennent pas cette violence alors qu'ils veulent juste retourner au pays, et la patience a des limites. Voilà ce qu'on entend. Alors partagez autour de vous. On va passer au premier live. On regardait donc tout à l'heure, on va revenir justement sur ce live en Égypte. Dans quelques instants, on avait 2 retransmissions. Donc voilà, n'hésitez pas à partager autour de vous. Les Algériens qui sont, les supporters algériens qui sont bloqués aujourd'hui à l'aéroport du Caire et donc qui ont été violentés par la police égyptienne, réprimés. Et donc, comme vous le voyez dans les images, les supporters qui sont à bout. Vous regardez ODP News. Et ces images nous viennent en direct de l'Égypte, de l'aéroport du Caire. Vous pouvez aller aussi sur notre chaîne YouTube ODP News. Nous avons plus de 600 abonnés. Merci de nous avoir rejoints. بارطاجي باش يشوفوا واش كان واش ما كان. الدولة تاع مصر ما خلاوناش ندخلوا لايروبور، راهم يطالبوا مع الشعب. الدولة ديالنا ما جابولناش الطيارات، البارح هما يتملكوا بينا. Voilà, comme vous l'entendez. Comme vous les supportez, les entendez, les supporters ne supportent plus cette attente. جابوهم ورماهم هنايا شو دوكا خرجونا برا قالوا نحتاجوا الطيارات باش ندخلوكم غير بالعقل. Donc, les autorités égyptiennes leur auraient dit de patienter le temps que l'avion arrive
Et donc depuis plus de 2 heures, ils sont là. Depuis hier, ils sont là à patienter et ils n'en peuvent plus. كيفاش تحرج بينا انا كيولوا كاع انا كتشوف جازت علينا 24 اور هنايا ركبنا ما والو هادي يا عمر موسى نوكلوا ربي وخلاص راك تشوف اشياء سوبري اشتو 24 heures في الايروبور موسى والله رانا بايتين برا يا اخو من البارح وحنا برا يا اخو واش دير يا اخو كل دقيقه يقولوا لنا دوك نجيب لكم طياره بعد يدوا 40 50 ومن بعد يتقعدوا بينا جدوا لينا باسابور يرجعوه منا مشربكه دوكا قالوا لنا الزوج تاع الصباح يجوا الطيارات Voilà, on vous rappelle les événements. Il y a un problème avec les flics égyptiens. Les supporters algériens qui sont bloqués à l'aéroport du Caire en Égypte après le match de la Coupe d'Afrique que l'Algérie a remporté. Elle a remporté cette Coupe d'Afrique 2019. Les gens ils sont. Donc ces supporters qui attendent depuis plus de 24 heures sur place un avion pour retourner au pays. السفارة لا والو هاي بشربكة السفارة ما دير لك والو كان عينهم يديروا السفارة لو كانوا مجاو لايروبور هادي هي الجيري ماكاش مسؤولين ماكاش. Alors bonsoir à tous qui nous retrouvez sur Facebook. On a notamment Taladom qui nous demande ODP, bonsoir, vous et tout. Eh bien, on reçoit ces images d'un supporter en direct, comme vous le voyez. Voilà, il nous a transmis ces images en direct de l'aéroport du Caire et on vous les retransmet ce soir. Et donc ça fait plus de 24 heures que ces supporters attendent leur avion pour retourner en Algérie. Et donc maintenant ils sont à bout. Et donc en demandant avec véhémence de retourner dans leur pays, eh bien ils ont été réprimés par la police. Et donc ce serait un problème avec les avions. Alors, c'est une bonne question, pourquoi il n'y a pas d'avion? Il y a eu des soucis sûrement avec les compagnies. هما ماشي غردهم ثاني الدولة ديالنا هي اللي نورمالمون الطيارات يكونوا بري انا من الصباح لهنايا راحوا طروافور واحد على 2:30 على العشية واحد راه على 6:30 وواحد هذا وين ركبوا شوية مازال ما ديمارش. Alors on doit s'imaginer que les autorités égyptiennes devaient être débordées avec cette canne, cette Coupe d'Afrique des Nations. Des millions de supporters de tous les pays sont venus voir ces matchs, cette Coupe du Monde, cette Coupe d'Afrique, pardon. شيراز الله غالب الطيارات ما كاش والدوله ديالهم حاوزونا من الايروبور هاي مخلقه كاع عيتيك ليبي كل واحد عنده كيفاش يا ناس كاين اللي عنده بيه كاين اللي ما عندوش كاين تعرف كاين اللي جا البارح ما قدرش يولي عطاش تخلطت يا اخو اللي جا العام اللي فات ولا البارح واللي جا البارح ما ولاش هاي
متشربحه مراد ما كان لا اجونس دي فواج لا والو هاك على منطق خد داخل يا جيري اللي يركب الاول هذاك هو Alors, je vous rappelle que vous regardez ODP News sur notre page EODP. هدي هدي Les images qui nous viennent en direct بابي de l'aéroport du Caire en Égypte. ان شاء الله ربي يجيب الخير. N'hésitez pas à partager autour de vous. Malgré qu'il est tard, c'est justement le direct. On a les images qui nous arrivent en direct à cette heure-ci. لا ماكله لا والو خو واحد ما يحوس عليه. Et nos supporters qui se plaignent d'être là depuis plus de 24 heures sans avoir mangé, sans avoir reçu à manger, donc ils sont complètement abandonnés. مراد ان شاء الله اخو ان شاء الله تفرق انا معها خلاص. Et donc les médias algériens nous rapportent des coups et blessures venant de la police. Donc la police égyptienne a réprimé les supporters. Et d'ailleurs on les voit dans l'image, on voit des policiers anti-émeutes qui sont rentrés dans l'aéroport pour faire sortir les supporters. Et les supporters qui, comme vous voyez, ils ont leur bagage. Ils n'attendent que leur avion pour retourner en Algérie. يا فوزي هذه ما كاش مسؤولين يا فوزي ان شاء الله تلحق المسؤولين باش يعرفوا بلي لي بروماس تاعهم ما كان والو يا قتلونا غير بالخلايا والهضره. انا صابرين فرح. Les images qui ont quelques minutes de décalage. Ça reste néanmoins du direct, quelques minutes de décalage. Alors sans boire ni manger, effectivement, les compagnies aériennes n'auraient pas, selon ce qu'on entend comme commentaire, de celui qui nous transmet les vidéos, il nous dit qu'ils n'ont pas reçu à manger depuis plus de 24 heures. أنا صابرين وخلاص. ربي كاين وراشا. Il est minuit 38, les images nous arrivent avec quelques minutes de direct, de différé, pardon. Donc 10 minutes, minuit 38 ici à Bruxelles. Les images nous viennent en direct d'Égypte, à l'aéroport du Caire plus précisément, où les supporters algériens, je vous le rappelle, attendent depuis plus de 24 heures leur avion pour retourner au pays après cette Coupe d'Afrique et ils sont bloqués à l'aéroport. N'hésitez pas à partager cette information autour de vous, notamment sur Facebook, c'est fait pour ça. Merci. انا قاعدين وبي واش تفيلمي يا وبي خلاص يا خويا هاني بين تروحي واش حبيتولي بين روحي هاني بين تروحي انا بصراحه قاعد فيك انت وانا مسافر قاعد شوف Alors on nous pose la question sur Facebook, comment réagit le gouvernement algérien
Eh bien, pour le moment, le gouvernement algérien n'a pas encore réagi. Mais c'est une affaire. Cette affaire est dans toute la presse algérienne. Donc demain, vous allez entendre parler de ça. Je vous rappelle que c'est en direct. Donc vous avez l'information avant tout le monde. Et demain, les Algériens, la presse algérienne en parlera. Et sûrement que les autorités algériennes réagiront à ce blocage dans l'aéroport du Caire. هادي يا سيف الدين الحكومة ما ملاها رشيد مكاس واش يدير لنا مسكين شو انا واش دير الله غالب مارينو يسعد ما كان لا لومباصات لا حتى حاجة انا هاشي مسكين هم بونطوني هنايا هم مرميين هم يسوفريو خلاص رشيد بويرة بارك الله فيك مشكل ما جابونا مسؤولين ما جابونا والو Pour ceux qui nous rejoignent, bonsoir. Je vous rappelle que ces images nous arrivent en direct avec quelques minutes de décalage de l'aéroport du Caire en Égypte, où les supporters algériens sont repoussés par la police égyptienne, repoussés à l'extérieur de l'aéroport. Alors comme vous le voyez en direct, hein, les images avec les policiers. Donc je vous le rappelle, hein, ces images nous arrivent en direct de l'aéroport du Caire en Égypte, où des supporters algériens réclament leur retourner au pays tout simplement. Ils sont bloqués depuis plus de 24 heures là maintenant. Ils n'ont reçu ni à manger ni à boire par les autorités et ils sont repoussés à l'extérieur de l'aéroport par manque d'avions. Donc ce serait un problème organisationnel suite à la Coupe d'Afrique 2019. Donc la police égyptienne, la police anti-émeute égyptienne est entrée dans l'aéroport pour repousser les supporters à l'extérieur de l'aéroport. علينا بارك الله فيك ميرسي ثم ثاني اساس علينا في الله غالب دايرين فينا رايهم بارك الله فيك يحيى من بركي انا صابرين الله غالب الله العيا شويه بركي يا اخو. Alors des supporters qui sont pas contents. Ça fait ils disent qu'ils sont très fatigués et ça fait de plus de 24 heures qu'ils sont là. Ils ont juste mangé quelques croissants et ils ont bu un peu d'eau. Et donc ils sont fatigués, ils en peuvent plus. Et là donc la tension augmente dans cet aéroport. Alors vous regardez ces images sur ODP News, ODP sur Facebook. N'hésitez pas à commenter ces images, partagez autour de vous. C'est vous qui faites l'information. D'ailleurs, merci de nous suivre en direct.
انا صابرين وخلاص انا نستنى واقف ماشي مسكينه ويسوفري ماشي يسمعوا فينا ما قاعد تركبوا بصايا مخلطه. Alors des supporters qui sont bloqués par manque d'avions. Voilà, on ne sait pas si c'est un problème des autorités égyptiennes avec leur aéroport ou si ça dépend des compagnies aériennes, on le saura plus tard. Donc on suit les informations en direct avec vous. يقول لك عزوز تاع صباط تجي طياره خلوكم تدخلوا ما على بالناش انا نستناو وصل شي ان شاء الله خويا المهم ارطاشي باش كاع يعرفوا واش كاين. راك تشوف الدوله ديالنا غير الهضره راك نجيبوكم راك تشوف هاي دارت علينا من البارح اليوم الغاشي اللي مازالوا برا اكثر من اللي يركب بها. انا نستناو او هذا جا طلع لي واليسار السفاره ما كان والو راهم يحرشوا بينا وخلاص. السفاره ما جاوش ميم با يقابلوا نورمالمون هما اللي يجيو يقابلوا لنا السفاره تاع في حاكم الايروبور يا راجيلي ولي كومباني ما يجيو يوقفوا معنا. Alors comme vous l'entendez, ils les ont fait sortir de l'aéroport. Donc je vous traduis, hein, ils ont... Il y a eu juste 2 avions depuis hier, 3 avions depuis hier. Et ils n'ont pas reçu de visite de l'ambassade algérienne. Ils n'auraient pas en tout cas reçu de visite de l'ambassade ou de l'ambassadeur algérien. Et ils attendent à l'extérieur maintenant de l'aéroport. Les autorités égyptiennes les ont, donc la police anti-émeute égyptienne les ont mis dehors. باك وجوههم يا اخو يا الله غالب يا اخو حبينا الجيري ديها الحمد لله داوها حنا جينا على جال الجيري سيبورتينا نورمالمون يحصلوا بينا راك تشوف هما راحوا الجزائر وحنا هنا سوفري سارة ميرسي. Et ce supporter qui est déçu justement des représentants de son pays parce qu'il dit que c'est pas normal qu'il se retrouve, que des milliers de spectateurs, de supporters algériens se retrouvent sans assistance alors qu'ils sont bloqués depuis plus de 24 heures dans cet aéroport. Mais cela ne les empêche pas de supporter l'Algérie, malgré tout. صوفيان مانين ميرسي خويا بارك الله فيك. فيولات ما كان لا سفير لا والو ما كاش واحد ما سامع بينا. انا مرمي برا الدوله خرجونا برا قالك يا ودي ما عندكمش طيارات للداخل ما تدخلوش الايروبورت تبلوكيو لنا للداخل وديروا لنا المشاكل. انا قاعدين برا وخلاص انا نستناو دوكا خرج لينا واحد زعما تاعهم قال لك الزوج تاع صباح كاين طيارات انا نستناو وصديبون دوكا الزوج شكون راح يركب بها ديك الغاشيه ماشي مسكينه ويسوفريها.
ثاني. راك تشوف عزت لحقت هاد الكار دوكا ما قدروش مي با يهبطوا من الكار مساك فيها نسا فيها هكدايا غاشي على راسو. ايمان ما على بالناش وين على بالنا هكذا لا نورمال على بالنا بلي فيها شويه دي ديفيكولتي مي ماشي اون سو بوان. انا هنا 24 يروح هنايا 24 ساعه كان دو 3 ايام ما رقدتش هنا واش عم بالك وانا ما كان والو ايروبور كرواسون والماء وشو 24 ساعة لا رقاد لا والو. ساسي بالصالح وبالجزائر. Alors le gouvernement égyptien avait organisé un pont aérien vers le Caire, pardon, le gouvernement algérien avait organisé un pont aérien vers le Caire et affrété pas moins de 28 avions pour transporter 4800 supporters qui ont rejoint les 10 000 déjà sur place. Donc même le ministère de la Défense nationale a pris part à l'opération en mobilisant 9 gros transporteurs. Donc le problème viendrait des compagnies algériennes. Et donc face à l'afflux des supporters, la compagnie nationale est dans l'impossibilité de rapatrier plus de 15 000 supporters vers l'Algérie en 24 heures, notamment la ville d'Alger, car elle ne peut pas affréter tous ces avions pour cette opération. Dans ces conditions, le retour des supporters risque de prendre plusieurs jours. Alors la belle opération marketing que voulait s'offrir le gouvernement de Nourdine Bedoui en Algérie est en passe de se retourner contre lui. Les fans algériens bloqués au Caire ne sont pas prêts d'oublier ce que les autorités algériennes et égyptiennes leur ont fait subir ce soir. معليش يقول لي انا ولي غدوه ولي غير غدوه نستنى معليش بصح انا كي نريح لنا واش من الفايده لو كان عطاونا لي فول اكزاكت تاع قداش قال انت فلان روح على الوقت فلاني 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 نجو نركبوا ديريكت. راك تشوف يا اخو انا مرمين انا واحد ما على بالو لا يركب دوكا ولا يركب غدوه ولا يركب غير غدوه شحال تاهي تريسيستي هي انا عباد خو تريسيستي انا هكذا يومين ما رقدتش وكاين اللي اكثر من يومين خطيبي انا داخلي في 3 ايام ويا رايح. جا حتى واحد من المسؤولين على كل حال قالوا امباسادور لا والو واحد ما جا لينا تاع الجيري وما شافش فينا كيسحب الامباسادور يجي يشوف فينا. يا جروش مدارات الغاشي خلاص مسكين خلاص لولي نرجي هادي سويله كيسحقونا بعتونا ودوكا دار علينا دار سي قراب انا نعاني ومعاناة سولية ان شاء الله تفرج ان شاء الله خيرة ميرسي. الغاشي مسكين حتى ليك سمحوا لنا خوتنا على الانقطاع غالب جانا اتصال يا هو
Iman, il se passe quoi? Il se passe beaucoup de choses. أنا حاصل في مصر طيارة ما جابولناش أنا نستنى يا بوقوفة كان جينا في الأوروب لو كان أنا جينا غالب شو كان ساعة مسا كبار نساء مخلطة قاعدتي ما بست فراقة واجعل خير واهل روا ان شاء الله خويا ربي معنا بيبي تحية الجزائر وخلاص ما كان لا تحية الرجال شو رجالهم سمحوا فينا يلعبوها رجال في الجزائر ميرا واش كاين؟ الطيارات ما كاش الدولة تاع مصر خرجونا برا قالك اصبروا حتى يبان لها دوش دا الدوا رانا بزاف رانا واحد 1200 هكذا سيا ما نقولوش كاين تما كاين الغاشي في لايروبور تاع مصر ما جابولناش طيارات باش نركبوا رانا حاصلين. Alors on vous rappelle les événements sur place, images qui nous arrivent en direct avec quelques minutes de décalage d'Égypte, de l'aéroport du Caire, où des supporters algériens sont bloqués par manque d'avions, des compagnies algériennes. Alors à l'extérieur de l'aéroport, la tension est également palpable entre les forces de l'ordre égyptiennes et les supporters algériens. Alors des accrochages ont déjà eu lieu quand les supporters algériens ont voulu accéder de force à l'intérieur de l'aérogare. Les images filmées par des internautes montrent des policiers anti-émeutes qui répriment les fans de l'équipe algérienne qui tentaient d'accéder à l'aéroport. Il y a notamment un commentaire tout à l'heure d'un supporter qui disait « Notre pays ne fait rien pour nous, aucun responsable de l'ambassade ne s'est déplacé pour venir à notre aide », entend-on sur la vidéo qui a été diffusée là depuis tout à l'heure. Donc le gouvernement, je vous le rappelle, avait organisé un pont aérien vers le Caire et affrété pas moins de 28 avions pour transporter les 4800 supporters qui ont rejoint les 10 000 déjà sur place, 10 000 supporters qui étaient déjà sur place. Le ministère de la Défense nationale déjà avait pris part à l'opération en mobilisant plus de 9 gros transporteurs pour arriver à cet afflux. Et donc les supporters, la compagnie nationale est dans l'impossibilité de rapatrier plus de 15 000 supporters vers Alger en 24 heures. Il est là le problème, car elle ne peut pas affréter tous les avions pour cette opération. Donc dans ces conditions, le retour des supporters risque de prendre plusieurs jours et nous voyons les effets 24 heures après. Alors la belle opération de marketing que voulait s'offrir le gouvernement de Nourdine Bedoui est en passe de se retourner contre lui. Les fans algériens bloqués au Caire ne seront pas prêts d'oublier cette soirée, cette nuit et ce que les autorités égyptiennes et algériennes leur ont fait subir. الكحلوجه لحقت للجزائر وحنا هنا خلاص هادي هاك تشوف راهم غير يزيدوا يجوا كيران فيهم عباد تاعنا اللي كانوا بايتين في لي زوتال On vous tiendra évidemment au courant sur ODP News pour vous donner plus d'informations sur ce blocage à l'aéroport du Caire en Égypte des supporters algériens. N'hésitez pas à partager autour de vous, Facebook, les réseaux sociaux, c'est également fait pour ça. Si vous voulez visiter notre site et voir les différents articles que nous vous proposons, vous pouvez aller sur ODP News, ODP 3 lettres, odpnews.com. On a également notre page et chaîne YouTube. Vous pouvez la consulter et voir nos différents reportages, toutes les vidéos sur ODP News. Vous tapez tout simplement ces 3 lettres, News, avec vous rajoutez News évidemment, sur la page
de YouTube, sur la barre recherche YouTube. Merci d'avoir suivi ce live, je vous souhaite une excellente soirée et à bientôt pour d'autres reportages, d'autres lives et vidéos. Merci de nous avoir suivis.